10 me keirau sa mai muria na ilakolako qo ena siga vinaka nikua. Au a liu ga mai. Aleluya. Emeni. Ena soqosoqo lotu vinaka qo. Au a vakamuria mai na gone yasa e caka tiko na lotu. Aleluya. Na rara ni qito levu qo i Suva ena siga vinaka nikua. Aleluya. O ratou radini qai ratou cakacakataki iratou ga mai muri. Aleluya. Qo e vakavinavinakataka na digidigi au a digidigi kina. Aleluya. Ena siga vinaka nikua. Aleluya. Sa mai lotu radini, ratou mai lotu na gone ena siga vinaka nikua. Aleluya. Emeni. Au vakavinavinakataka kina na Kalou baleta ni kevaka meu a sega ni cakava na digidigi ya, au vakabauta ni warai ni vaqo na kena irairai. Au sa mai kacivi vakaitalatala qase ena siga vinaka nikua. Aleluya. Kau vakavinavinaka kina e dua na ka e cakava na Kalou, na bula veisau. Emeni. Aleluya. Ni rau bula vakamatavuvale. Levu na gauna keirau cakacaka ruarua, keirau vakaitutu ruarua ena vanua ni rau cakacaka. Ena siga vinaka nikua, ni tekivu me lailai na ilavo. Aleluya. Sa tekivu na veiba. Ia keirau qai vakavinavinaka na Kalou. Aleluya. Keirau sa mai full time ruarua ena bula ni soqosoqo lotu. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Sa mai kacivi tu vakaitalatala qase ena siga vinaka nikua. Aleluya. Au via challenge saka tiko kina dua na taciqu, dua na ganequ, dua beka na italatala. Iko sa qaravi Kalou beka mai vakabalavu. Kacivi tu beka ga vakaitalatala ena siga vinaka nikua. Aleluya. Noqu bula au dau taleitaka na bula ni veiqaravi ena soqosoqo lotu. Aleluya. Au dau taleitaka mo dau vakani ira na tamata ni Kalou ena noqu vale. Aleluya. Ena siga vinaka nikua, na gauna sa tekivu basika kina, sa tekivu kacivi vakaitalatala. Aleluya. Ena siga vinaka nikua sa tekivu na veiqaravi. Aleluya. Noqu cakacaka tu ga mo dau raviti ira na tamata ni Kalou era dau lesi yani. Aleluya. Me ra mai veiqaravi ena worship center. Aleluya. Na veika kece. Aleluya. Na talairawarawa, na vakarorogo. Ena siga vinaka nikua, na veika kece ra dau cakava, ra dau gadreva me caka ena loma ni zone. Aleluya. Au dau tu raviti ira. Aleluya. Keirau dau tu raviti ira vakaveiwatini ena siga vinaka nikua, na kena sagai me tutaki tiko na cakacaka ni Kalou ena siga vinaka nikua. Ko vakasamataka dua na gauna. Aleluya. Caka tiko na Eastern Combine. Aleluya. No, sorry. Aleluya. E caka mai na allocation vakazone. Aleluya. Emeni. Au sa tukuna vei Radini, iko solia kece na ilavo. Aleluya. Au qai vakasamataka na Siga Tabu ya. Aleluya. Dua na ka na vunitaka na noqu wai ni mataqu. Aleluya. Baleta e dua na kuro stew e vakatakata vakarua, sa bulagi, e vakatakata vakarua me rawa ni ratou kania tiko na gone ena siga vinaka. Kena sagai tiko ga me tutaki tiko na cakacaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga vinaka nikua. Na cola tent. Aleluya. Emeni. Aleluya. So na gauna ra sa vakasigalevu na veivatavuvale. Aleluya. Sa qai tekivu tiko me kau na tent, me lai maroroi. Aleluya. Ena siga vinaka nikua. Aleluya. So na gauna caka na veivakalotutaki, so na veivanua eso ra gole taucoko na tamata, au dau moce tu i kea. Meu qai yadrava tu na tent. Aleluya. Na veiyayani kece ni soqosoqo lotu. Au qai vakavinavinakataka tiko na Kalou. Aleluya. Sa mai kacivi tu vakaitalatala qase ena siga vinaka nikua. Dua beka na taciqu, dua beka na ganequ, vakarorogo tiko ena siga vinaka nikua. Sa balavu beka na nomu veiqaravi. Iko sa kaya beka, aleluya, na yakavi tale ni siga nikua. Aleluya. Sega beka ni ko raici beka na ka, siga vinaka nikua. Na Kalou e wananavu tu na nomu bula ena siga vinaka nikua. Kakua ni ko guce, kakua ni ko suka ki muri. Cakava tu ga na itavi ena siga vinaka nikua. So na gauna, kila ga na Kalou na ka e laukana na loma ni vuvale. Baleta ni sa liutaki tu ga na cakacaka ni Kalou ena siga vinaka ni siga nidai. Au challenge saka tiko dua na bula ena siga vinaka nikua. Au sa mai kacivi tiko vakaitalatala qase ena siga vinaka nikua. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou. Mai na loma ni neitou matavuvale, au tukaqu ga a ivakatawa ena siga vinaka nikua. Au sa mai kacivi vakaitalatala qase. Au bless taki na noqu bula ena siga vinaka nikua. Sega wale ga na lewe ni na neitou bula vakamatavuvale. Koya qase duadua sa mai fomu 6 tiko qo. Koya kena ikarua sa fomu 4 ena siga vinaka nikua. Qo au raica na nodrau bula ena siga vinaka nikua. Dua na ka au vakavinavinakataka kina na Kalou, na nona veimaroroi ki na neitou bula vakamatavuvale. Aleluya. Rau sa mai veiqaravi vaka auditors ni soqosoqo lotu ena siga vinaka nikua. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou niu raica so na cauravou, so na gone yalewa era taleitaka na bula vakavuravura, na gunu, na kana tavako ena nodrau yabaki ni bula na luvequ ena siga vinaka nikua. Kau vakavinavinakataka na Kalou na nona maroroya tu na neitou bula. Rau sa mai veiqaravi ena soqosoqo lotu ena siga vinaka nikua. Sega wale ga na siga Lotulevu, na loma ni macawa sa oti, mai keyboard tiko kina na luvequ, e kalasi 6 tiko ena siga, na kalasi 8 tiko ena siga vinaka ni siga nidai. Aleluya. Na Akofou. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Aleluya. Sa qai vo tiko ga koya gone duadua ena siga vinaka nikua. So na gauna dau veiwalitaka vei Radini, kevaka e dau caka na tomitomi mai HQ, me kau tale ga na gone qo me tou lai cakacaka vei Jisu ena siga vinaka nikua. Na